Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng hrăm ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Anŭn mông anai mơi bơni kơ ih, kơ anai ih hmâo bưp, tơña kơ tơpul Dega News kiăng pơdah đĭ kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ră anai tui ih ƀuh anŭn mă mơ̆ng thŭn ih rai truh ră anai hiư̆m pă lĕ, tui ih hmư̆ kơ lĕ plei pơhing kơ anih, kring Phú Yên plei pla ih dŏ ră anai lĕ, ih rơ̆t lĕ lah. Snăn jih jang ƀing găp khăp iêng. Msĕ si kâo rai thŭn 2017. Mlan 12, truh kơ anai jing pih ma thŭn laih, 23. Kâo rai anai jing ƀu djơ̆ čang klei pia mơ̆ tơlơi duah pơm tông sah ôh. Kâo rai kơ yua dah kâo tui duah hlăm klei êngiê hlăm klei đaŏ, êngiê hăng klei đăp mơnuih. Msĕ si kâo ƀuh ti Việt Nam dih kâo dŏ hơdip, ti Việt Nam dih ƀu djơ̆ pia tự do tôn giáo ƀu hmâo ôh. Klei kơkuh pơpŭ anŭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơm juă ngă sat nao kơ mơi anŏ kơ anai mơi kơkuh pơpŭ anŭn msĕ si ñu nao ñu ƀu brơi ôh kơkuh pơpŭ ôh. Ñu pia lŏm ta ñu lĕ anŭn, ñu lĕ anai tôn giáo anai, anŏ ih kơkuh pơpŭ anai ƀu djơ̆ nhà thờ ôh. Laih anŭn klei kơkuh pơpŭ anai msĕ si đaŏ anai anŭn hệ phái anai arăng ƀu cho phép ôh. Snăn kâo mĭn klei anŭn tui hluê anŭn mỗi công dân có quyền tự do Yuăn lĕ. Bỏ đạo, đổi đạo, chuyển đạo hay là cái gì đó. Laih anŭn đi lại lŏ. Quyền con người đi lại, tự do về quyền con người ƀu hmâo ôh. Snăn hrơi 21 mlan 3 thŭn 2016 kâo tơm nao ngă hră passport. Hră ñu pia hộ chiếu, kâo čang nao mbĭt hăng ayŏng adơi kâo hlăm Y Khanh, kơpă Y Khanh, čang nao ti Campuchia. Ti Campuchia hmâo ƀing găp hmei msĕ si nao hội truyền giảng phúc âm. Ñu msĕ si ñu pia anŭn quốc tịch Campuchia, ñu người Gia Rai. Anŭn jing êlâo mơi nao mă, nao tơ anŭn jing ƀuh msĕ si Y Tuan dŏ tơ anŏ ñu pia anŭn xuất nhập cảnh anŭn. Anŭn krao hộ chiếu anŭn. Snăn jing anŭn ñu ƀu laĭ ôh, ƀiădah ñu hẹn kâo ngày 31 tháng 3 năm 2016. Ñu brơi kâo nao hẹn, ƀiă cách dua hrơi tlâo hrơi anŭn msĕ si ñu nao yơh, iâu kâo nao pơ xã. Ñu brơi kâo ký hră kơ klei passport ñu pia anŭn rút lại. Ƀu brơi kâo mă ôh. Laih anŭn tơdah kâo ñu pia ƀu hmư̆ asăp ñu ôh anŭn msĕ si ñu čăm teh, laih anŭn ñu ngă sat lŏm ta. Ñu bắt buộc brơi ký hră anŭn jing lui hĕ, jing tŭ ư. Snăn kâo ƀuh anŭn msĕ si quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo ƀu hmâo ôh. Laih quyền ñu pia đi lại ƀu hmâo ôh, snăn kâo ƀuh klei hơdip ƀu ung klei dleh dlan đăp ñai. Snăn kâo lui pơ̆k hma, mơ̆ anak, ƀôn sang kâo hrơi tơ Thái Lan anai ƀu hmâo klei pia anŭn tĕk săm ta ôh, Yuăn pia bất đắc dĩ hrơi ƀơi anai. Hrơi kơ anai tơm jai anai msĕ si ñu siam drơi klei hơdip drơi dŏ kơ Việt Nam anai phrôi lăp mlam. Drơi ƀu hmâo čăk siam ôh, drơi đuaĭ hrơi ƀơi anai. Đuaĭ hrơi ƀơi anai kâo čang tui duah hăng klei ñu pia anŭn klei pă ênô. Snăn klei pă ênô, snăn ngă klei pă ênô anŭn Yuăn pia klei tăp mđơr. Klei tăp mđơr anŭn snăn ngă. Laih hlăm tuyên ngôn quốc tế ñu laĭ anŭn tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, laih tự do quyền con người đi lại ƀu hmâo ôh. Anŭn kâo čang tui duah amĭ ama thŭn anai laih ka tŭ ƀuh ôh. Anŭn anak ƀôn sang mơi msĕ si krĭng Phú Yên mơi lu phung ăt mbĭt hăng mơi ƀiădah msĕ si jih jang bruă anŭn ñu tŭp gưt, đup gưt kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu mŭt hăng mơi tơ pia anŭn hlăm klei pluh blŭ, hlăm klei mĭn kơnuk kơna cộng sản, snăn ñu ƀu truh ôh hlăm čar Thái anai. Snăn klei anŭn jing msĕ si hlăm Krông Hing, Sông Hing anŭn, ñu đe pia Krông Hing anŭn kơnơ̆ng dua lăm boh kŏ sang đôč hrơi ƀơi anai truh ƀơi anai. Ok. Bơni ih lu, yua hơget lĕ kơ abih bang lu ƀing tơpul đaŏ mơ̆, lu mơ̆ mơnuih ană ƀôn sang ta krĭng ih dŏ anŭn lĕ. Thâo krăn kơ Yuăn tơjuă, thâo krăn kơ Yuăn mă lŏn ala. Yua hơget lĕ ñu ƀu pơkơdơ̆ng, yua hơget lĕ ñu ƀu tơbiă đuaĭ pơ čar arăng lĕ. Kơ yua dah ñu kâo thâo lui kâo pơmĭn anŭn Yuăn ƀiă dah yă yă wơ̆ng wơ̆ng sau lưng anŭn ñu dih kơ. Ñu sĕ čuñ đaŏ hŏ, ñu kơ ƀing anai ñu čang đaŏ yơh, Aê Diê, ñu kơkuh pơpŭ Aê Diê. Ƀiădah truh kơnuk kơna cộng sản nao pơ sang mŭt pơ sang tăm ƀing ih, ñu lĕ kơ ƀing anai soh. Ƀu djơ̆ ôh, jing hệ phái anai sĕ kơnuk kơna cộng sản ka brơi ôh. Sĕ jing huĭ yơh, ƀu khĭn ôh. Snăn. Snăn ñu huĭ anŭn jing klei ñu pia ñu mất quyền tự do, mất quyền ñu, quyền ñu pia anŭn tự do yơh. Snăn kâo huĭ mơ̆n, kâo lĕ kâo ƀu huĭ, huĭ mơ̆n, nhưng mà tơm ñu kâo ƀiă leh kŏt ñu kâo ngă lŏ, snăn ñu pia kâo mơnuih ngoan cố. Snăn ñu đuaĭ răm kâo, ñu có thể Yuăn pia anŭn nguy hiểm đến cái mạng sống kâo. Anŭn kâo đuaĭ hrơi dăp tơ hlăm čar Thái anai, či kơdăp tơ anai. Ƀu ayŏng adơi anŭn ñu ƀuh ñu pia anŭn, ñu ƀuh nguy hiểm đĕ ôh. Anŭn ñu ƀuh hrơi ôh. Ok. Anŭn yua anŭn anai yua ih dŏ pơ čar Thái anai, bơni ih lu ih dưi hiăp, ih dưi yet lĕ. Hrơi kơnh blan kơdih, mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng brơi ih glĕ lŏn čar tơpơngư dih. Laih dơ̆ng lŏn čar kah mơ̆t lĕ rơngai hiư̆m pă lĕ. Dưi mă ih hiăp tơ anai, ƀôdah hiư̆m pă lĕ mĭn ih. Tơlơi kâo pơmĭn anŭn, kơnơ̆ng hmâo tơlơi ngê tơ krah ala čar Việt Nam tơ David. Tơdah hmâo tơlơi ngê ôh, tơ tơlơi blŭ tơ anŭn djơ̆. ti hlăm čar tač rơngiao, hlăm ñu pia nhân quyền, hlăm quốc tế, ƀiădah hlăm klei atŭt, klei hdră, klei bhiăn kơnuk kơna cộng sản anŭn, msĕ si ñu pia anŭn, ñu ƀu tŭ ư, ñu srăng mă drei hlăm, tŭk hlăm sang mơnă, sang mơnă, ya gĭr drei wĭt. Pơ ră anai tui yua ta thâo laih ta Yuan pia chắc chắn ta ƀu dưi wĭt ôh, tơdah ta dŏ hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu dŏ kiă kriê kơ ană ƀôn sang ta. Pơ ră anai ƀing ngă bruă Yuan, laih wơ̆t ană ƀiă, ană čô ta ră anai đa dŏ hĭ ung Yuan, đa dŏ mơ̆ Yuan, si ngă hiư̆m pă ih tơlơi pơmĭn ƀing anŭn. Hmâo lŏn rơngai, tơlơi tơm ak kơdih, hiư̆m pă ih mĭn ƀing ñu. Djă bruă kơnuk kơna mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă. Kiăng ih mĭn lăng. Tui hluai kâo pơmĭn tơlơi kơ dŏ ung mô̆ anŭn đa dŏ Yuan, dŏ Đê, dŏ Jrai anŭn tui hluai ñu yơh. Ñu čang dŏ, dŏ drei ƀu mâo phân biệt ôh, tơlơi anŭn. Ƀiădah phung anăk Đêga drei mă bruă kơnuk kơna cộng sản ngă tay sai Yuan pia anŭn. Yuan pia msĕ si amĭ ama kơ pơdŏ anŭn mă bruă tơm ngă mă tham gia Mỹ ngụy anŭn nah. Truh anai hĭn anŭn ñu ƀu mâo msĕ si quyền lợi lah, ñu pia anŭn ba đời, đời ông, đời cha, đời con, đời cháu. Ih ka tlâo đời kah ƀu mâo tơlơi tŭ yua ƀiă. Snăn mơ̆ tơdah anăk Đêga drei mâo lŏn čar ñu mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anŭn chắc chắn drei ƀu brei mă bruă anăk Đêga drei ôh. Pơ kiăng tui tơlơi mĭn ih lĕ mơ̆ng anai pơ anăp anŭn kiăng tui ta ƀuh anŭn ta dŏ pơkơdơ̆ng, ta dŏ mĭn, ta dŏ sem duah ră anai anŭn. Tui ta mĭn ta pơkra hăng tơlơi ia hlơr hă ƀôdah pơkra hăng tơlơi ôn tù ră anai. Kiăng tui ih mĭn lăng. Khă hlơr hă ôn tù anŭn kơbiă mơ̆ng anăk Đêga drei mơ̆ng Mi dih mơ̆n. Drei anăk Đêga mơ̆ng Mi dih anŭn, sa ai rơmbit. Laih yan nơ̆ng ta tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă sat mơ̆ng thŭn 1975 truh anai hĭn drei tŭ kă quốc tế. Mơ̆ dah, drei đòi hỏi tự do tôn giáo hŏ. Brei ñu giải quyết tự do tôn giáo ñu, tơdah ñu ƀu giải quyết ôh, ñu ngă nao, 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 msĕ si brei mdih, hrơi 22 mlan 2, thŭn 2023 mdih anŭn. Mrâo anai anŭn, ñu ngă sat sĭt sang ih krăč anŭn. Drei ƀuh laih ñu ngă vi phạm anŭn, quốc tế laih anŭn. Anŭn, sa tal sa, tal dua, tal tlâo, nao, nao, snăn, tui hluai hlăm hơdră quốc tế, si tơlơi quốc tế ñu phat kơđi ñu mkra hơdră. Drei ƀu thâo truh ôh anŏ tih tơ. Tơdah ih gao hĭn có thể arăng čă cấm vận ñu. Tơdah ñu cấm vận ñu ƀu dưi có thể arăng nao hăng tơlơi blah ngă drei ƀu thâo ôh, bruă anŭn tơlơi bruă tui hluai tơlơi soh ñu. Anŭn yơh ta ƀuh laih tui ih lĕ ih thâo klă mơ̆ kơ tơlơi anai, kơ ñu soh hăng tơlơi phiăn quốc tế. Pơ ta mă bruă anai tăm arăng pơtlaih bruă ta Mi djru brei ta hă, ƀôdah ta ngă hlâo ƀôdah tơgơ̆n Mi djru brei hlâo. Kơ bruă lŏn čar anai. Mi msĕ si sa čô amĭ ama. Pơ anăk Đêga drei msĕ si anăk akâo kơ khŏk kơ tui si hlă tơ mơthê kơ čuh lĕn kơ čuh ñu lĕ. Drei ƀu akâo ƀu khŏk ôh. Drei ƀu nao tố cáo ôh, drei ƀu nao ôh tơ văn phòng gơ̆, ƀu nao kiện cáo ôh kơnuk kơna cộng sản, sĭt ôh arăng nao hmâo mă bruă. Laih drei kĭn mâo các ban ngành mơ̆ drei ih nao ih lĕ kâo yơh pô lŏn dlăng jih jang ƀing anai. Laih anŭn kơ dih kâo nao kâo lĕ pô dlăng anai sĭt thâo jing snăn. Mblŏh cuối cùng ñu pia anŭn Yuan pia đình chỉ hĕ bruă anŭn mblŏh. Đình chỉ thâo ngă bruă ôh. Jing ƀing ih lĕ čen, sĭt si kơyâo anai, ih lĕ kơyâo ih hră ta mơar, hră mơar chứng từ ƀu mâo yua kơyâo ôh, kơ anŭn kơ jing kơyâo anai ƀing kơ Yuan pia anŭn, Yuan pia đình chỉ hĕ kơyâo anŭn ƀu kơ mblŏh arăng mă hmang kơyâo anai, jing ai. Snăn mơ̆, kơbiă mơ̆ng anăk Đêga drei. Pơ tơdah tui ta ƀuh anai 2023 laih. Mơ̆ng anai pơ anăp tơdah mĕt wa khua mduôn plei pla ta dŏ čar tơngiao dih. Ñu ƀu hmâo gum gôp ôh ta truh pơ Mi dih. Ăt tơpă anŭn mơ̆ ñu hiư̆m pă ta mĭn kơ ană ƀôn sang ta tương lai pơ anăp. Tui ih ƀuh. Ih čai drei dŏ ta thă anai drei ƀu thâo krăl ôh drei mă bruă. Kơ ƀuh anŭn tui hluai drei ƀuh anŭn ñu ka mâo jing sa ƀing ñu. Drei ƀu mưč mač ayŏng adơi mĕt wa ƀu dih ôh, ka mâo jing sa ôh. Tơlơi mă bruă ñu mă bruă yơh. Tơlơi kơhnâo ñu mă kơhnâo yơh, dŏ kơhnâo mơ̆ng tơlơi mơ̆ng, tơlơi hrăm mơ̆ng tơlơi Mi. Tư tưởng kơ pia tư bản mơ̆. Ƀiădah jing sa ka mâo jing sa. Khă drei nao mơ̆ng anai ƀu dih, drei ăt ủng hộ ñu mơ̆, drei vận động ñu pia anŭn čang brei čih čang brei jing sa mơ̆. Drei kĭn čang jing ngă akŏ drei. Drei ƀu dưi ngă akŏ, drei dưi tlôn, drei nao kơ tlôn. Drei dưi sự ñu mơ̆, ƀiădah drei thúc đẩy brei ñu jing sa. Ok. Anŭn anai kâo kiăng tơña ƀiă dơ̆ng dŏ 3 mơnit. Yua dah tui ih ƀuh ră anai ƀing ayŏng adơi plei pla mĕt wa khua mduôn dŏ čar Mi sui thŭn laih mă mơ̆ng thŭn 75. Pơ ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái anai, ñu iâu tái định cư čar nước ngoài dih. Ră anai lĕ Yuan plư gơ̆, Yuan tŭ jum gơ̆, brei kơ djă sem gru ƀing ñu hil. Hiư̆m pă tơlơi anai ih ƀuh lĕ. Yua hơget Jrai ta ñu ƀu tŭ jum mă brei Yuan tŭ jum ană ƀôn sang ta lĕ. Tơlơi anai tui si anai hĭn ñu mâo chương trình ñu pia anŭn bảo lãnh tư nhân, ñu mâo mơnuih tơ ñu pia anŭn bảo trợ tơ ta čar Mi dih. Tơdah sĭt sĭt kâo hrơi adai tơ mâo anŭn, anăk Đêga drei bảo trợ kâo. Chắc chắn mơnuih anŭn đón tiếp kâo anăk Đêga, mâo hla gru Đêga. Jing đơ ƀing ih hlâo đuaĭ nao lŏm sĭt si phung bảo trợ gơ̆, phung bảo lãnh gơ̆, phung Yuan. Đương nhiên lĕ Yuan gơ̆ mâo hla gru Yuan. Čang mơ̆ Yuan mă hla gru đe. Kơbiă mơ̆ng Đêga drei mâo tơlơi bi mguôp jing sa anŭn. Ih mơ̆ hing mơ̆ anăk Đêga dŏ ƀơi Thái anai, lĕ anŭn anăk Đêga dŏ čar Mi drei iâu bảo lãnh hă, ƀu mâo ôh. Mă mơ̆ng anai kơnăp đôč mâo. Mơ̆ng anai hlâo tơ ka mâo ôh. Samơ̆ tui hăng ta ƀuh ƀing mĕt wa khua mduôn plei pla dŏ čar tơngiao dih ñu hil. Lĕ hiư̆m pă kơ đuaĭ kơ Yuan, Yuan kiăng pơdjai Yuan tơkrŭ kơ ri pơ Mi, ta kơ pơ Mi anai, nao Canada lĕ djă hla gru Mi, hla gru Canada ƀing Yuan lĕ hiư̆m pă. Ih ƀuh ñu hil kơ ană ƀôn sang tơgal mơ̆. Ñu dlăng ñu lơ pô, ñu djă hla kơ Yuan mơ̆ hă, ñu nao tui hlue Yuan mơ̆ hă. Anai ñu jing sa ka. Ñu ka jing sa ôh. Msĕ si anŭn mơnuih anŭn hmâo pă anŭn kơ mdŭk sĭt hmâo pă msĕ si dêh sa hrơi sa čuên mơ̆, kơ čang nao pơ dih anŭn ƀuh, păt kơ dêh nao kơ đĭ mơ̆ čang pơ dih. Ƀơi anai kơ dŏ tơ đa Thái Lan kơ kơnap, mơnuih ƀâo lĕ ñăn kơ nao pơ dih, păt kơ Yuan tŭ mơ̆ ƀiă kơ nao. Nhưng mà cái phong tục tập quán anăk Đêga drei, adŭk anăk Đêga drei, mơ̆ mơdô dŏ Yuan ôh. Klei mĭn drei, klei mĭn drei mơ̆. Drei blŭ snăn msĕ si čere, drei ƀu djơ̆ ôh. Djơ̆ lĕ Yuan mă tŭ anŭn ƀă, ƀiădah drei anăk Đêga drei anŭn msĕ si anŭn. Arăng pia anŭn ăn ủi anai kơ. Lĕ anŭn nao thăm viếng Yuan lĕ nao čuă sưn mơ̆n lăng kơ. Nao djă kiăng ngăn kơ. Hlăm sa mlei kơ arăng pơmtlah hlăm klei mĭn anăk Đêga drei, anŭn pơlĕ ih rah anăk Đêga drei, Đêga drei mơ̆ mơ̆ djơ̆ hăng Yuan ôh. Ok. Yua anŭn ih ƀuh lĕ tơm ƀing tị nạn mơ̆ng Campuchia lĕ tơm mơ̆ng truh pơ Thái anai ñu nao čăt ngao ih tơm hiăp mơ̆ mĕt wa khua mduôn ta hmâo mơ̆. Nao mơ̆ng Thái anai truh pơ Mi, ƀôdah Canada anai mơ̆ ayŏng adơi ta dăng črê ta nao bưp, nao tŭ drông hmâo mơ̆. Klei anŭn kâo ka thâo ôh, kâo ka ƀuh ôh, ƀiădah anŭn msĕ si tui hlue kâo ƀuh mlâo dih ti kơ thời mơ̆ ih nŭk mă hrư̆ dih nao anŭn ăt mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi nao pơlĕ nao drông nao kă. Nao čuă nao sưn lăng mơ̆n lăng Đêga drei mơ̆ mơ̆. Bơ truh 2022, 2023, 2022 anai ta ƀuh lĕ ƀing ană ƀôn sang ƀing mă anŭn kơ. Mă lĕ kơ? Mă lĕ. Mă lĕ kơ, nao anŭn ƀu ƀuh ană črê ta ƀing Yuan jing. Nao tŭ drông ƀơi sân bay, leh dơ̆ng nao brơi djă hla gru ba sŏk wang anai yơh. Ñu mơ̆ dua vấn đề. Vấn đề thứ nhất, anăk Đêga drei anŭn huĭ kơ lĕ prăk, nao čuă sưn mơ̆n lăng nao kă ayŏng adơi, huĭ lĕ prăk biăng. Thứ hai anŭn ñu mơ̆ tổ chức ôh, ñu blŭ kơ ta, ñu mơ̆ tổ chức ñu lĕ ñu ngă công ty đôč ñu lah. Ñu lĕ kâo anai pô lŏn, kâo anai ngă khua anai. Truh dih drei ƀuh ñu hanh, ñu čơkĭn ñu sŏng nao ƀuh ta, tôm tôm ta, ñu mơ̆ sŏng. Ok, mông anai mơi bơni kơ abih bang, bơni kơ ih, kơ anai ih hmâo hiăp tơm tơlơi ană ƀôn sang ta pơdah, ƀuh kơ tơlơi hơdip, kơ tơlơi hơdip ih, lu wơ̆t ană plei pla ta, wơ̆t ayŏng adơi plei pla ta dŏ čăt ngao, kiăng hiăp, kiăng hmâo tơlơi gum gôp, bơni abih bang, mĕt wa.